Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM Headline News para Betnes, diha 7 gi Disembre 2018. Manhuhugong i familiå-ña ayu i crash gi chalan San Antonio giya Tamuning gi ogga'an Metkoles. Ma identifika i draiba na si Dylan Peter Rosario, 24 åños na idåt. Ilek-ña i polisia na humåhanao håya gi chalan San Antonio si Roberto gi karetå-ña ni åttilong na Toyota Yaris. Anai finalåguaha ni sineggon-ña ya krosa guatu gi otro bandan katsåda ya totpe i simento na aligen conduit. Ma atåpse si Roberto ya ma sodda' na måsgas i pechon-ña yan målok aga'ga'-ña. Ma imbestitiga i aksidente este na finaitai ginen i traffic sa' mina'22 gi para på'go na såkkan. Gi otro news, ma presu un taotao ni 28 åños idåt-ña ya ma charge put ha ataka yan ha ofensas båsni un palao'an entre mes put mes na tiempo. Sigon i dokumenton i kotte, umatok i palao'an mås ki 3 simåna na tiempo sa' sen ma a'añao. I biktima sa' 24 åños na idåt. Ha sangåni i polisia guaha siha insidente na inanña gue' as Michael Gregory Rosao, yan i fetsas para u Abili 2 pat sino inanña gue' ta'lo. Gi un biåhi ninikot as Rosao i palao'an. Ha åkka' yan ha påtek si Rosao. Ma achaki na ha tife' i palao'an si Rosao. Ya annok i dokumenton i kotte na fatta magåhet dos na nifen-ña palao'an gi sanpapa'. Ilek-ña i biktima na hongge na siña si Rosao bamuno'. Ma parole si Rosao para otro na kåusa ni manatåka ya ma sentensia para ayu na kåusa para 7 åños gi presu. Gi otro mås news, guaha nuebu na påle' ta'lo ma achaki put inabusan båsni si Father Michael Lee Friel, sa' ma akusa gi mås nuebu na sinu kontra i guma'yu'os Katoliku. Ma file ayu gi Kotten Federåt på'go na simåna. I manachachaki si JQC, sa' klåma na inabusan båsni gue' as Father Lee para 6 simåna na tiempo, tåtte gi 1977 na såkkan anai 13 åños ha' idåt-ña. Ha sångan si JQC na bumoluntario gue' para i parish giya Humåtak. Ha sångan na inabusu sa' ma susedi gi sacristy anai makpo' i misa pat nobena. Gi unu na sinisedi, ilek-ña i biktima na kechag gi sili chinepchep gue'. Lao mamaeskusa na ti ma kanådåle' i petta ya humånao. Put este siha na rason, pumåra si JQC humånao para guma'yu'os yan bumoluntario. Mansusu para 5 miyon pesos. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63 pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na'mås komunikasion na sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.